Halo bro, kita ketemu lagi. Ya, kemarin saya dapat hiban burung sirtu ya, beserta sarangnya. Jadi sarangnya kayak gini. Nah, seperti ini sarang burung sirtunya. Ini ya. Nah, keren ya. Nah, ini belum kelihatan jantan betinanya. Sepertinya yang kecil ini yang jantan. Ikuti terus perkembangan burung ini ya. Untuk mengikutinya jangan lupa subscribe agar gak ketinggalan update dari si burung mungil ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya kawan-kawan.